Zdravo i dobrodošli. Ova meditacija je posvećena svim onima koji žele da se opuste i pronađu unutrašnji mir pre nego što zaspu. Sada, na kraju dana, dozvolite sebi da se potpuno opustite i oslobodite svega što vas je ometalo tokom dana. Zatvorite oči i počnite da dišete polako i duboko. Udahnite kroz nos. Izdahnite kroz usta. Još jedan dubok udah i polako izdišite, puštajući da svaki izdah bude sve opušteniji. Ponovite ovo nekoliko puta, a zatim počnite da dišete normalno, kako vam odgovara, i dozvolite svom telu da se smiri. Sa svakim udahom osjećam kako unosim mir i pozitivnu energiju. Sa svakim izdisajem puštam sve brige i napetosti koje sam nosio sa sobom tokom dana. Sada fokusiram svoju pažnju na svoje telo. Osjećam kako se moja stopala opuštaju. Prvo jedno stopalo, pa zatim drugo. Osjećam kako napetost nestaje i kako se moje telo opušta od stopala pa naviše. Polako i mirno. Napetost se povlači iz mojih listova, iz mojih kolena. Osjećam kako svaki deo mog tela postaje lagan i opušten. Osjetim kako mir zrači kroz moje butine. Osjetim kako svaki mišić postepeno otpušta svu napetost, kao da se telo samo topi u udobnosti. Fokusiram se na svoj stomak. Osjećam kako opuštam svaki njegov deo. Sa svakim izdahom osjećam kako se moj stomak povlači unazad, postaje sve mekši i opušteniji. Osjećam mir koji se širi kroz moje telo. Osjećam kako je svaki organ u svom savršenom, opuštenom izdanju. Moje grudi se smiruju. Postajem sve lakši sa svakim udahom i izdahom. Moje ruke su sada potpuno opuštene. Ramena su meka i opuštena, a vrat koji često nosi napetost sada je u potpunom miru. Sada usmeravam pažnju na svoju glavu, na svoj um. Svaka misao koja se pojavljuje sada je samo prolazna kao oblak na nebu. Oslobađam se svih misli koje su me pratile kroz dan. Moj um postaje čist, miran, spreman da se prepusti opuštanju. U ovom trenutku osjećam kako me ispunjava potpuna smirenost. Moje telo je opušteno, um je miran, a duša spokojna. Spreman sam da se prepustim snazi opuštanja koja dolazi sa svakim novim udahom
i izdahom. Sada, dok uživam u ovom miru, razmišljam o svemu što imam u svom životu. Zahvaljujem se na svom zdravlju, na svakom dahu koji uzimam. Osjećam zahvalnost za svoje telo koje me vodi kroz život, koje mi omogućava da doživim svet oko sebe. Zahvaljujem se na snazi koju imam, na sposobnosti da se nosim sa svim izazovima, na izdržljivosti koju mi moje telo pruža. Zahvalan sam za svaki trenutak koji mi je doneo rast i lekciju i za svaku priliku koja mi je omogućila da postanem bolja verzija sebe. Zahvaljujem se na ljubavi koju primam i koju dajem, na podršci svojih najbližih, na prijateljstvima koje me obogaćuju. Zahvalan sam na svemu što me podsjeća da nisam sam, da sam okružen ljubavlju i pažnjom. Zahvaljujem se na sigurnosti koju imam, na domu koji pruža utočište i mir. Zahvalan sam na svemu što čini moj svakodnevni život lakšim i lepšim. Od sitnica koje često zaboravim do velikih stvari koje obeležavaju moj put. Zahvaljujem se sebi na svemu što sam učinio danas, na svakom koraku koji sam prešao. Zahvalan sam za snagu da nastavim, za hrabrost da budem veran sebi i za mudrost koju sam stekao kroz svoje iskustvo. Zahvaljujem se na svakom trenutku koji me je oblikovao, na svim ljudima koje sam upoznao, jer su svi oni doprinijeli mom rastu i sreći. Zahvalan sam na svemu što imam sada i na svemu što ću tek imati. Sada osjećam kako me preplavljuje osjećaj unutrašnje sreće. Svaka misao, svaka emocija koja mi nije potrebna sada se otpušta. Ja sam u miru sa sobom, u miru sa svetom. Osjećam se voljeno, cijenjeno i u potpunosti u harmoniji sa svojim bićem. Zahvalan sam što imam priliku da zaspim sa ovim osjećajem zahvalnosti, mira i ljubavi. Osjećam kako me obuzima mir, kako se svaka ćelija mog tela opušta i priprema za dubok, osvežavajući san. Zahvalan sam za svaki udah koji uzimam, za svaki trenutak koji živim. Svaki udah sada puni moje telo ljubavlju, a svaki izdah oslobađa sve brige, napetosti i stres. Mirno spavam. Osjećam se voljeno, zahvalno i u miru sa sobom. San mi donosi mir, zdravlje i sreću.
Svaki novi dan je još jedan dar, još jedna prilika da rastem, da volim i da budem zahvalan na svemu što imam. Zbog toga lako utonem u san koji me potpuno okrepljuje. Lako se budim, potpuno odmoran, jer znam da me je moj san iscelio.